Tunia hi episode 3 ina ngai kit diu ahitai. Gollhang pan jong nungah nu akiss chai phat hin, thil khat beh nahetdoh umlou ham? Chuhi ibol ahile ka memory ho kanung nei kit ding ahi natin. Iti nam nahet nam atin adongin ahile, nungah nu hi thipbeh in aumin. Gollhang pan ipi hijongle nangaichat khat ken kabolpeh nahitan. Tua hi nangin jong thil khat neibolpeh ding ahi. Hichu ahah jong ahipoi, thilha ho hi tunia tobangin kidelpi hitin. Achuti ahile sum 10,000 neibat jong hi neisah thei ding ahi atipeh e. Nungah nu hi thipbeh in aumin gollhang pan ipi jeh a neidonbut lou ham atin ahile, Hyunji in neingaidam in atin ama jong hi apotdoh tai. Bongpal in aman ka memory ho kanung het ding ahi tia asei chu ajou dan ham ati tai. Langkhat a hin actress numei khat ahung kimun, aman jong alim post na a comment ho chu asimin ahile, miho hin ajat jat in adem uvin chule naosen thatnu tin jong asei uve. Chuphat in numeinu jong hi alungna val in insunga hin akikhai lih tai. Jingkah in Bongpal in jong brush akibolin, nilhah a nungah nu toh akikiss chu ahin geldoh in, aman jong thilha katahsan chu kei hi angol kahi bouve. Ama bouseh hitia hi eingol bol ahipoi atin ama jong alunghang lheh e. Aman jong neh dinga kisemin school in achen ahile, nungah nu hi amu lou phat hin, ama hi hoiya ba uma kakoma hung lou hitam? Ahi chu ahung louva ahile kei dinga hi nomjo ahi ati tai. Kyungja in professor pa hi aholin ahile amu lou phat hin, aman jong nungah nu akimupi in, Hyunji in hoilaiya nache dan ham atin ahile, Kyungja in kaji ding pa hola kache ahi. Kum 30 sung hinkho kahin manna ahin ama tobanga hoi ding kamu khapoi. Ama hi kadei vale atin ahile, Hyunji in koi nasei kit dan ham? Amasapa chu kum 30 sunga kalungset ahi natin, tua ibola midang khat nasei kit ham atipeh e. Aloinu hin ama hi vang atahtah ding ahitai atin, aman jong adei dan thu ho chu aseiyin, Hyunji hi aven ahile lungnom lou tah a um chu amu phat hin, ipi nati dan ham tin adongin ahile, Hyunji in gollhang pa toh akikiss a chule a memory khatcha anung het lou thu chu aseipeh tan ahi. Gollhang pan jong mun khat in an anen ahile nungah nu ahungin, Bongpal hi ahoupi in nilhuma ikimu lou ahitan, kei neimu hi nakipa lou ham, kei vang hi kakipah e atin ahile, Bongpal in ama hi avesalin nungah nun i nati dan ham, neivet dan chu kakichai atipeh e. Gollhang pan i kati nahet lou dan ham? Nakiloset keuseh ahipoi, nang hin jachat jong nahe hih e. Ahi chu heimil jingin, thilha koma hi ipi kachan dinga jong kagel dan ham atin ama jong apotdoh tai. Kyungja in nungah nu koma hi, ama koma chu naum jing ding ahi. Chutile na memory ho jong hi nanung het maithei ahi. Chule ama hi college hoitah khat na kai ahin, exam nabolna dinga jong hi aman nakithopi dinga nasei ding ahi tia ana seipeh ahi. Chuphat in nungah nun jong gollhang pa nung hi adel kit tan ahi. Seoyeon in professor pa hi akimupi in, amasa uicha nahuhdoh chu ave ding um nailou dan ham? Avekol ding umlouva ahile ken kivah inge atin ahile, professor pa in hitia chu nakivah thei dinga ahile, kijen cheh ding ahin tuni pung 3 lah le nahung thei ahi atipeh e. Hyunji in gollhang pa hi ahoupin ahile, gollhang pa hin houpi louvin aumin, Hyunji in neihoupi kit in, nathilbol ho jong hi ken nakithopi nange atin, gollhang pa jong lekha khat ala in ahile nungah nu hin alahpeh in, aman jong lekha chu akichupi in ahile, library sunga miho hin ahin veuvin, aumchan chu alungdong uvin gollhang pa jong hi ajahcha valin apotdoh tai. Gollhang pan jong nungah nu kom hin, ipi jeh a kanung hi najuijui dan ham atin, nungah nun thilha ho nanodoh na jong hin ken nakithopi nange atin ahile, gollhang pan nang thusei ho hi ken katahsan kit dinga nagel dan ham atipeh tai. Nungah nun ipi jeh a neitahsan lou ham, kei hi tahsan umtah thilha kahi bouve atipeh in, gollhang pan kakoma hi najou nasei kit ding ahi. Ikikiss ahile na memory nahet dinga nasei kit ding ahi atipeh e. Hyunji in ken kajou kasei ahipoi atin, gollhang pan achuti ahile na memory ho hi nahet hinam atin ahile, nungah nun imacha kahepoi ati phat hin, gollhang pan vetang numei thilha ho hi tahsan thei khatcha aumpoi atin ama jong chedoh ding akisan ahile, nungah nun akhamin neitahsan in, amasa chu thil kahetdoh um ahi. Ahivangin tuchung hin imacha kahedoh poi. Nang hi kadeichat nahipoi, kathusei hi neitahsan in atin, gollhang pan achuti ahile ipi jeh a nang hi kakithopi dinga nasei dan ham? Na memory ho hi nanung het ding jong ahipoi. Ibola kakithopi dinga hi nasei dan ham atin ahile, nungah nun college exam kabol ding ahin, nang hi lekha them tah hile chun nakilom e, Hijeh in chun exam ka pass na dingin nei kithopi in atipeh tai. Gollhang pan nang hi thilha nahi in ipi jeh a exam nabol chu ka kithopi dinga nasei dan ham atin ahile. Nungah nun imacha kahet lou vang hin exam kabol lou jeh a hilai muna hi ka umden ding dan in kagel in. Hijeh a chu exam hi hoitah a kabol doh ahile kei jong kache doh dingin kagel e. Exam bol hi nangin nei kithopi a le ichan a hah ding jong hiponte. Nanom ahile sum kabat ho jong chu abon a kasah ding nahi. Nang kakithopi ji phat le sum ho hi themkhat a nakat ji thei ahi atin. Chuphat in gollhang pa jong hi anom in, thilha khat anodoh seh lhon le, 500 nga akat din akihou lhon tai. Gollhang pa toh nungah nu jong bazar akai lhon in, neh ding ho achoh chai lhon phat in ahung phei lhon in ahile, dukan a von kijoh khat chu nungah nun hoi asah in, gollhang pa kom in chu hi achohpeh dingin asei in ahile, gollhang pan kanom poi, lom jong kilom pon nate atin adalha tan ahi. Chonsang hi games akichem in ahile, Sadako kiti khat hin ama hi ajou in, Sadako in Chonsang hi anop nop in ahouvin, Chonsang jong hi alungna lheh tan ahi. Langkhat in Sadako ahung kiso in, aman jong news aven ahile, actress nu akikhai lih chu ahung kiso in, aphone hi ahung ging in, aman jong aven ahile, actress nu kikhai lihna chu ahung kiso in, chuphat in aphone chu asep lha in, TV chu ave kit in ahile, hiche athinu lim chu ahung kiso kit in, hichun actress athinu lhagao chu ahung in ama hi athat tan ahi. Gollhang pa in alhun phat in nungah nu kom in, toothbrush toh sa ho jong kachohpeh nahin, ibola tua von kachoh dinga nasei kit ham atin, nungah nun avon ho hi avetsah in, kavon hi kum 5 jen kakivon ahitan ve in asetai. Athah neichohpeh natin ahile, gollhang pan kachohpeh ahi jongle nakivon thei mong ding hinam atin, nungah nun hinge kakivon thei ding ahi. Von hi nachoh jou tengle meiya nagolhah ahile, hichea chu kakivon jing ding ahitai atipeh e. Gollhang pan von thah khat kachoh a kagolhah ding chu nasei dan ham, nang hi angol nahi atipeh tai. Gollhang pan nungah nu dinga toothbrush achoh hi akoipeh in ahile, nungah nu hin kipah tah in ave in, gollhang pan ipi jeh a hibanga chu nakipah ham atin ahile, nungah nun kathi jou a pat a kum 5 sung hi koimachan jong gift eipe khapoi. Hiche hi amasapen ahi nalai in, hijeh a chu kakipah ahi atipeh e. Gollhang pan thilha nahin toothbrush jong hi ipi ding nati dan ham. Naha jong hi nanot jiu hinam atin ahile, nungah nun midang vang kahepoi, kei hi thilha hijongleng athena kithensah kahi atipeh in, gollhang pan hinge nathi nge. Hijeh a chu kum 5 sunga hi ha khat veicha nanot lou dan ham atipeh tai. Gollhang pan jong nungah nu toh aneh dingin sa ahon in ahile, Myungchul ahung in gollhang pan hoilai a nache dan ham atin, Myungchul in nilhum keiya thil khat hol a kache doh ahi atin, aman jong akom chu aven ahile, achem chu amudoh in, hiche hol a hi kache ahin, iti nang koma um dan ham atin, gollhang pan jania kona hilai muna hi um ahi atipeh e. Myungchul in kei hi kateh jeh a kanung kama kahet lou dan hinte atin, aman jong gollhang pan sa ahon chu amudoh phat hin, kagel akel e atin an ane lhon in ahile, sa hi ane chai kei lhon tai. Ane chai lhon phat hin Myungchul in bathroom a kache ding ahi atin, nungah nu ahung in gollhang pa kom in kei sa lah am atin adong in, gollhang pan nei ngaidam in atin bel keu chu avetsah tai. Myungchul in gollhang pa hi ahin kouvin, hiche toothbrush hi kei a ding dan ham, ipi jeh a pink color pen tah hi nachoh ham. Kakipah e atin aman jong ha akinot in ahile, nungah nu hi alunghang val in, hiche thempu pa hi ipi ti dan ham atin apeng tan ahi. Janin Myungchul hi touna chungin aimun ahile, nungah nu hi akom in ache in, hilai muna hi nakile lhah a nakisukhah ding kadei e atin, hiche asei chai hin thempu pa jong hi alupna konin akile lha in, ama jong alungdong in an kaha ne behseh hinte atin athah imut kit tai. Nungah nu jong gollhang pa kom in ache in, lupna ka imut khah nalou asot tai atin akoma hin aimut tan ahi. Gollhang pa jong ahung khangdoh in ahile, akoma nungah nu aimut chu amu in, chuphat in aman jong nungah nu hi pon asilpeh in, ama hi common room langin agageh tai. Jingkah in Myungchul in gollhang pa kom in, janlhah na room a geh louva, ipi jeh a hilai a nahung geh ham atin ahile, gollhang pan sei ding ahet lou phat hin, ka room asat jeh a hilai a kahung geh ahi atipeh tai. Thempu pa hi achedoh ding phat in gollhang pa kom hin, chomkhat natong a kachedoh ding ahin, nanu memorial service tengle kimu kit tahite atipeh e. Aman jong asei kit in chule thilha nodoh hi nabol lou ding ahi. Adehset a virgin ghost ho hi namu ahile, nakivendoh ding ahi, amaho hi akhoh uvin, thilpha khatcha jong aboldoh pouve atin ahile, nungah nu hi alunghang val in akom in ache in, hoitah in aven ahile, Myungchul in gollhang pa kom hin, thil nam khat hi kaja thei e, imacha namu lou ham atin. Gollhangpan imacha kamu poi atipeh in, chuphat in Mingchul jong hi apotdoh tan ahi. Nungahnun gollhangpa kom hin, thilha jouse hi aphalouva agel dan ham? Kei tobanga apha jong tampi um ahin, ama hin athusei ho jong phatah in akivet poi. Chepa hi kamu nom poi atin, aman jong gollhangpa kom hin, an ne tahite atin, gollhangpan jong ama hi an anehsah in ahile, nungahnu hi an neh ahah jeh in gollhangpa alunghangin, contract hi ithah jet phat ngai ding ahi. An naneh man ding ho hi lhomcha a kana jet ahin, ahivangin tua naneh hi kavet na hile hithei ponte. Thilha khat inodoh lhon ahile 200 bou nachan ding ahi atipeh e. Nungahnun ichan a an neh ahah jong kahipoi atin, gollhangpan fridge ahongdoh in ijat naneh doh ham? Hapta khat a neh ding ho nangin nikhat a naneh chai ahitai atipeh e. Nungahnun jong fridge hi aven, engse val hih in ijat in jong katam neh doh poi. Thilha inodoh na dinga hi an jong kaha neh angai e atin, gollhangpan natoh jong ipat nailou ahi. Ahile natoh khom ding hi ingah ding hitam atin, nungahnun na engse val e nadeidei in bol jengin atipeh tan ahi. Chonsang toh aloipa hi Sadako hol dingin ahung lhonin, chepa hi kamumu ahile voh ta kavoh ding ahi. Ibola hibanga hi eisuhboi ji ham atin, amani jong a room sung agalut lhonin ahile, Sadako hi athisan agamudoh lhon tai. Amani jong akicha behseh lhonin ahung jamdoh lhonin, police hon jong Sadako thilong chu ana boipi tauvin ahi. Police pa in aloipa kom hin, athipa hin miho comment phalou tampi abolin, chule nini masanga ama le ama ana kikhailih actress nu jong chu comment phalou tampi ana bolin, chunu hin ama hi case ana pankhum e atitai. Aloipa hin Chonsang toh Inreng hi akoh in, amanin la ipi abol lhon ham atin ahile, khatpa hin amaho hi games a kiheto ahiuvin, atahtah ama toh kidel dinga hi hung lhon ahi atipeh e. Police pa in Chonsang toh Inreng hi question bol dingin akouvin, Chonsang in ama hin ka ID hack eibolpeh in hijeh a chu akoma kache ahi atipeh e. Police pan hichu abol jeh a nalunghanga ama hi natha dan ham atin, Chonsang toh Inreng in ama hi keini tha ahipoi, kache lhona athisa ana um ahitai atipeh lhon e. Pasal khat ahungin police pa kom hin CCTV camera ho hi check akibolin, amani lhun masanga pasalpa hi thi ahitai atipeh e. Amanin jong actress nu lima comment phalou kijih ho chu asim lhonin, khatpa hin hibanga comment phalou aum ahile iti ba hin nom ding ham atitai. Aloipa hin ama comment phalou a bol ho hi mi tampi ahi. Ahivangin comment phalou a bol dehset ho hi tua thipa jong ahin, chule midang khat in jong ama hi comment phalouvin aha bolin, ama jong hi athi in akhut jung ho jong hi abonin akiheh bong e. Athumna comment phalou bol chu hiche ID hi ahi atin aseiyin ahile, Chonsang in hichu kei kahi, ahivangin ka ID hi min hack eibolpeh ahin, comment ho hi ken kabol ahipoi atipeh tai. Chonsang toh aloipa in alhun lhon phat hin Chonsang in aloipa kom hin, Sadako thi hi actress nu toh kimat lou ding hinam? Police hon aboi aum ahile phone neihin bolin atiuvin, ipi jeh a hiche asei dan u ham atin adipchah lheh e. Inreng in laptop aven ahile, actress nu comment phalou a bol ho thi thu chu akiseiyin, amaho hin actress nu comment phalou abol jeh uva thi ahi atiuve. Chonsang in hichu hithei ponte, kei hi ama fans ho khat kahin, ibola hitia hi kachunga thil lhung ding ham atin, aloipa hi akicha in akoma kon hin apotdoh tai. Inreng in jong aloipa kom hin, chomkhat thinglhang langa kapute koma gaum inge atin ahile, aloipa hin tutah a hoilai a che ding nagot dan ham? Ibola thu hitia hi nasei dan ham, kei jong hi kichat a thi ding kahitai atipeh e. Chupet tah hin laptop a numeinu lim chu ahung chan in, la khat ahung gingin, amani jong akicha behseh lhonin ajamdoh lhon tai. Nupi khat jong elevator lin adingin, actress nu hi comment phalouvin adonbut in ahile, chenu lhagao hin ama hi akimupi in athat kit tai. Nungahnu toh gollhangpa jong ahung phei lhonin ahile, Seoyeon hi numei khat toh akihouvin, nungahnun gollhangpa komin ama hi an naneh khompi dingin temin atin, gollhangpa hin ipi nasei dan ham atin potdoh dinga kisan ahile, nungahnun jong akhut ni asipeh in, gollhangpa jong hi apengin ahile, Seoyeon in amu phat in ahung phei in ama hi ahoupi tai. Nungahnun gollhangpa kom hin ama toh hin an neh khom dingin seiyin atin ahile, gollhangpa hi ajahcha in, tuitah a an aneh dingin aseiyin, Seoyeon in aven ahile professor pa amu phat in ama jong achedoh tai. Nungahnu hi alunghangin gollhangpa thusei chu athopeh in, hitia hi na um ahile hoilah dongma nakilah ding ham atipeh e. Gollhangpan thipchan in atin ahile, nungahnu hin aseisei athopeh in, Bongpal hi alunghang valin athi nom ham atin ahile, nungahnu in kei hi athisa kahitai atin alheidoh tai. Professor pa jong achephei in ahile, numei khat in mengcha hi neh ding ana pen, ama jong numeinu komin achen, hilai hi mengcha ho neh ding ana peh lou ding ahi. Koiyin neh ding apeh ji ham tia kalungdong kei ahin, nang nahi dan ham atipeh e. Numeinu hin nei ngaidam in mengcha hi agilkel jeh a neh ding kapeh ahi bouve atin. Professor pa in napeh ding ahi jongle, aning langa napeh ding ahi. Hilai muna hi insutheng ho hung ji ahiuvin amu diu ahi. Ei jongle ama hi nao anei toh akilouve. Ipi ti hinam venge atin aman jong mengcha chu athamin ahile, mengchan ama hi akhuh nin ajam mang tai. Nungahnu gollhangpa komin Seoyeon hi ajol dingin aseiyin, nangapchat louva ahile ken kakithopi ding ham atin ahile, gollhangpan nei kithopi nom ahile imacha nabol lou ding ahi atipeh tai. Chepet a hin Inreng ahungin gollhangpa kom hin, aloipa hi akithopi dingin aseiyin ahile, gollhangpa hin ipi thu umdan ham, na club a hin kajao nom poi atin. Inreng in actress khat comment phalou abol jeh uva mi thi dan ho chu aseiyin. Langkhat hin Chensang hi room sungin aumin, akichat jeh in aman jong cross akichoiyin. Inreng hi phone abolin ahile, akihou pet tah lhonin line hi atan tai. Aman jong aphone chu aven ahile, actress nu akikhailih pet chu ahung kiso in, chuphat in ama jong akicha valin ajamdoh tai. Inreng in gollhangpa komin tuletua iche angaiye. Kaloipa hi ihuhdoh ding ahi atin akaiphei tai. Thilhanu in Chensang nung adelin Chensang hi akicha valin, ama jong hi athimil tan ahi. Thilhanun jong akhut noi hi hebohpeh ding atin ahile, nungahnu ahungin ama hi akham tan ahi. Ama jong thilhanu toh hin akidelin, mi natha ho hi nga jingin hitia thil nabol bana akikhel ding imacha aumpoi atin ahile, thilhanun ken kadeichat chu ahile mihon eipachat ding ahin, ipi jeh a hibanga hi eivetda u ham atin. Gollhangpan jong kot ahin peh hongin thilhanu hi akidelpi hon tai. Nungahnun thilhanu kom hin, nang le nang hi akivetda pen nahin, midang ho oimona ding khatcha naneipoi atipeh e. Ama jong alunghang valin nungahnu lol chu ameh in ahile, gollhangpa ahungin ama hi bangsenan anei tai. Ama jong ahung dingdoh in ahile, nungahnun nang le nang nakideimo ahi ti chu ahin geldoh in, chuphat in atahsa ho hi ol ol in amang tan ahi. Gollhangpa toh nungahnu jong in ache lhonin, nungahnun kalel vale kei ana masa tange atin, ama jong hi apotdoh in ahile, hilai mama hin ahung lhung kit in, gollhangpan ipi ti ham, in a nache hilou ham atin ahile, nungahnun ken jong kahepoi. Ahile kalel behseh jeh a hitia hi kaumdan hinte. Sa ineh nalou jong asot tan, tuni ithilbol hon kipana jalin sa neh hite atipeh e. Chuphat in gollhangpan in a nei nanga in ken gachon nange atin apotdoh tai. Gollhangpa ahung kile in ahile, nungahnu hi insunga ana imu in, ama jong inchung langa hin ache in, nungahnu dinga von khat ahin choh chu meiyin ahalin, nungahnu jong a-imutna kon hin ahung khangdoh in ahile, avon hi ahung kikhel tai. Hichun ama jong akipah valin inchung langa gollhangpa kom hin ache in, avon hi avetsah in, gollhangpan jong ama hi aven ahile, hoi asa tan ahi. Inreng in aloipa hi aboipin ahile, aloipa hi ahung khahdoh phat hin kei hi kathi nailou dan ham, kakhut ho jong hi abona um nalai ham atin. Inreng in henge nathi naipoi atin, chuphat in ama jong hi akipah valin akap tan ahi. Numei khat jong hi mengcha akoina langa chun an be din achen ahile, mengchapi hi athisan ana um tan ahi. Professor Jo ahung kiso in, aman jong asangkhol ban hi ahohdoh in ahile, mengchan akhut nanung tampi hi aumin ahi. Episode 3 iseinau hichan hin akichai tai.